Le asu e lau tusi le ngongol konito. Ngongol konito lolo mata au koe fetu. Foi mata au koe ono. Ia ona Ciao, we all for Christian flavor. 1 Corinthians chapter 6. We look at verses 19 to 20. If you have an English Bible, let that to Pachau Ia. Luas full. Wauwhata wina o tau I le tau. O le nei, I o tau di atu I le atua I o tau tino ma o tau wanganga. O mea le atua ia. Dai tina I whau koe luas fu peton. O le matau koe fitu. Luas fu peton ia. Ua whata wina o tau I le tau. Awa nei a vea o tau ma polonga o tangata. English Bible. What? Know ye not that your body is the temple of the Holy Ghost, which is in you, which ye have of God, and ye are not your own, for ye are bought with a price. Therefore glorify God in your body and in your spirit, which are God's. Verse 23. Ye are bought with a price, be not ye the servants of men. Vai jala tus po ia o fata wina I tātou I lea. I le tau. Amen. Amen. So si fale o loa ama so se meo le o langa le le. E te alato ia le tau. Hallelujah. Amen. Ai manei le tai ao le nei na ia mawhai ona e malama ma o I loa. And I do believe there's a big question nowadays. Pisiri te lele tu lai le taimi le nei. Wai loa le tau o mea uma. Ar wharawera. E te le loa lo tau. Amen. Amen. O le tasi le ngā mea o le ka whiusa ni tau tele o tangata. La tau te loa le tau o le tele o mea. Aina te le loa lo le tau. Le ia le tala le to ina where na la tu te ni la fata o loa fa meto ina la ka o le kaki. O mai loa ka la ka o le suka. Ye ma su senge el pão la ka o fra maka. Le tele o me tu tonu o fale o loa. Na le fisilia tu al to ina ta o mai fisilia tu ta o mai fisilia ku ka o mai. Ele se me lilo le tele e o for fata o loa. Ile koto o le to ina le koto le fata o loa. He memorized everything in the store. Na uma la foi le to ina fisilia lo ko ina. Te mai tai o le halo tau. A foi wai loa le tau o mea uma. O le halo tau. Tu loa le te mai tai fata o loa. Wangi ngefu wale tia. Amen. A tonu foi ro e no foi le tai awa maka ngefu lo tiano. Amen. Ele loko fera. O ai nai fata wina o le tai au le. Le o fata wi tatou e Yesu. O fata u tatou e Satan. A tonu la tatou tala no le tai au le nei. Then you know exactly. E te lo mai malama ma o lo ma o malama. Mo ai le tangata le e fata wina tatou. Amen. Amen. Ele fa pe tatou o mai le lotu. O fata u tatou e Yesu. E ai. We can participate in everything, but that's not the answer. I know the tali le na. Amen. But many tala tu spaya. O fata wina tatou wila. Tau. Ele tau.
ai vai le fai pune le na le ngam ngai fa ngai tu spai le na una lo tele ele vai mai tu spai o fata wina oe i le tau le ko fata wina o le tau ai vai o fata wina hu fata wina tatou la tele no i le numero tele lo no wina tatou uma ai filifili o filifili au pe mata e tuina atu oe ma e oe i le atua e fata o e le atua amen. E te alu fa ka vale ala ku fa ka uma ka vale la ya. Our cars on the lot. It's all sale, for sale. Ayele ta vale ke ala ku piki ke manga oi. Amen. If I pay enough for it to the later out. We are in a house of God. That's why you follow le tua. I saw le tua if I tau le tangata e mana oi. Le tangata wo willing lo na loto le tua. Amen. Mai tala tu spa yo fata wina I tatou I le tau. Le ale tau. Tangata le lungo le lau. Amen. Famana tunga I le leita au o sau Yesu e fatau. Fatau tangata uma. But it's for you to live it or take it. Ai oe lau fai unga mau lau fai unga malau filfilinga malau filfilinga. E te ioe ai le tua e whātaua. Amen. Nā kusine whaikau kako. Ai vai whai upo e luas fuma le tau e maria ia. Vai mai. Ua whātauina o tau I le tau. Aua nei a mea o tau ma. Polonga o tangata. Aleluia. E iai la resi ke usiano ua umena whātau e Yesu lo nola. So le ale polonga ia. Amen. Wa umana yoe I le atua. Yesu fatawa. This is my life. Wa ule nei o lo parainga le nei. Ai vai sa fai mai al polonga makau kia. Fa mai e polonga I lea. O I polonga. Tangata. O lai polonga I les tangata. Amen. E o mai ia I le aso le nei. Aleluia. So le. Ele o malie lo na loto I les tangata. Amen. Orai ti ngalo na roto I whea. Lesi tangata. I lesi tangata. Tātou te leo polonga I le lololangi. Ala whe me tala jispaia. Mai aone I a vea I tātou ma polonga I lea. Ma polonga I tangata. E leo ea masisi tātou o ai I le li le lololangi ni nei. Hallelujah. But God used that person and found nai le tua le tangata na e tau mai I a tātou. Amen. Ia marua kau aiana ia. Po mai po aku. Amen. A vea ai leo I tātou ma. Polonga. Ma polonga, the slave. Amen. A vea leo I tātou ma polonga. That's the battle from the beginning until now. Ke roa le kaua ngai o mai ni kai mini. Hallelujah. We need to overcome. Hallelujah. Forget about our neighbor. Forget about the world. Amen. Whanaro isi tangata. Aisha, ane me tala tu spaya. Awane whai ma polonga because of that person. Amen. Awane ke e kau e le tangakanga. Al tangakanga. Ele whakawinga Yesu. Amen. Na e ita le tangata le mai fa oi alfa la ve lete tau ni tangata le fa ole amen ona fa vai le oi le tangata because that person is an unsaved person. Hallelujah. A oi le woman fa tau. Hallelujah. Stay away from that. Walk away from that because why? Woman fa tau wa Yesu. Amen. O le tele fa tau e tātou e Yesu. O na ti vai leo le baho tātou ma le lorolangi. Hallelujah. Te loa ese whai mo fia o le tele fa tau e tātou e Yesu. Ai tu ina atu o tātou wola I le tua metala tu spaya. Tu ina atu o tātou wola I le tua le tau nanga ora ya. Malie. Malie luma le tua roma tāpa suma lo whai mo e tau lano. Mai o le nei au soi o te whai atu ia te utong ia tu inato tātou tino I le tua le tau nanga ora pa ia marmari. Hallelujah. Te rona te ngate le o whātau e Yesu lo nora.
When you come into the house of God, amen, o ia o le tauna maola. Te rore tauna le no se Yesu mo tātou, o le tauna maoki. Amen. Na maliu Yesu i longa le sātou, o le ato le taulanga maliu. Save our life. A le taimi o whaola ina i tātou, o tātou o mai le ri. Hallelujah. E le toi poi poi a tātou tulau, ma tuku i lunga le whatu. Ai au mai sabu oe o le tauna mai ola. Aisha, wa umena whaatau oi Yesu i lona toto. Ai sauna i le whale o le atua. Hallelujah. Raise up your hand. Hallelujah. Glorify His wonderful name. When we come in the house of God, we feel the Holy Spirit of God in our life. Hallelujah. Taimi ki sawai wai. E a whai te roa umana whaatau oi Yesu. Ai a whai o whaatau oi ala la ki kilo le rolangi ma e kau le rolangi. That's a different story. Hallelujah. Ale taimi e whaatau oi. E mai tala tuspoia. E le toi pule oi i atu oi. Hallelujah. E le toi pule. Hallelujah. A oi wa pule i atu oi. Wa pule i atu oi Yesu. Ko le ala le me loto tātou e mena o e whai. Tau oi wa pule i Yesu lo wala. E le toi whai e hau le me o te loto i ai. I cannot do my own. Why? Because wa pule i Yesu i lo wala. Sau tau no sta steni au le whakau kāwale, le whakawale. E mea tāle pule o le kākila, o lai ele tāwale i stonu. E umoronga e whatau o whaitau pene kule, le kupe i o, a mai ele kila i ate o ele ki, e osoro i lunga. Amen? A e osoro i lunga. E kere a koe anu pongo il kila. E osoro i lunga, e saulo i tāwale. A e vai a koe anu kāwale o lai ki saua me kupe o le fia, pi o whapea kāwale koe fia fo i tila. Amen? Kango e mi milo mai a mai ngai. Why? Well, control oil the tabang. Their car is no longer on that side. Well, they told pull it the killer the cabinet or pull it oil. Amen. E pull it oil Yesu yo tatobola. Hallelujah. Amen. Vai tala tu spoia le to fire me loto yai in tato. Ale vai tala tu spoia lo tau koe. Dia le fai kau ka. Loton. Osui va malosto. Orfi. Tongtile lo e o tongtino le. Tongtino o le malu ai. O le control tato le mama pa. Yes. O la ye ni tama i ton. O la ye ni le alo i ton. A le taimi le tato te ye. O le taimi o le mama pa ia. The Holy Spirit of God control. E ta watu ya te oi me te tau whai o ya te oi me le tau whai mai. Tau te leilo ea. O lea. Tau te leilo ea o le malu in another way. Tau te leilo ea o tātou o le wharisā. O lea nganga pa ia. Amen. A sau la le nganga pa ia e sau le tāku ai. E sau le malu lea. Come inside of us. Not this building. Hallelujah. Mea o le tino le nei. E temporary me oma. Pa ftai le tua o tātou maua le nei no fua. A le siri le tāua. O oe o le malu o le ngama pa ia. O a o le malu o le ngama pa ia. A saura le tua. E le sau le whane le ngei. A sau le tua i le roto o le tanata. Amen. Le roto o tā pena, le roto o saunia, le roto o whamaita le tuspoia ia pa ia e tātou. A wai pa ia le tua. We must be holy because God is holy. Yes. Amen. We can feel the Holy Spirit of God. Wherever you go, we tell them, Mona ina le mama pa ia o le tua. Ele matele nai, tell them, no mai ia te oi. Tau mai ia te oi, me tau whai. I remember one time I was taxi. Tahares, natele, sulua i le po. I also le me uli tavange. Whai mai, ka o e kuai kari oi. Te al sulua i po, almost 1 o'clock. I haru le tavare la wahana. And I hear the voice, they say, you know why? Seu tavale in 7-Eleven. Ke e ale me uli, after tavale in 7-Eleven, fuck, you know why? I'll call some other taxi, another taxi so he can come and take you. They say, no, I want you.
I say no because I gotta go back because of the emergency. Ay mga uli uli makeo. Makeo ame uai. Una kai. All the way down the Kailua. Fakuno also I fafo fakune ile meuli le. Okay? Now calling my company. I said my sister vale ave oi. Don't pay me now. At Tony, the Tavale Lela and Kelo. I owe you die. I will not taxi or the Sokonia station. I will come one and I follow the task full of time. I follow you love some of the news of company. What family they are only there, they have a taxi. Why I found a pool. Amen. You know why that's how good the Holy Spirit. It's what you got oil may find. But they only fight. But this time I'm gone already. Amen. The telling you tell my young man, you will Tanatalia, the 5 title lottery letter. They are the fire of Tanatalia. I'm the one. Amen. Tahu na le mga pa iya sound stone for my two lego air. Oh, tawar malu le mga pa iya. Hallelujah. Oh, field stone ele pule tato me fai. Ai pule le tu. Hallelujah. Pule le mga pa iya. Ele pule tato ai pule le mga pa iya. Mai la yo tala tus pa iya. O wa mo fa to wina o to le tau. Yo to di yatu ile tua yo to tino ke lori ta ua le na le ora pa ia ma le ora na mai ile tua te sau ile falo le tua si yatu lo ni mai lunga ai tino mai le tua ya tua. Raise up your hand and God say, oh, this is my son, this is my daughter. Hallelujah. Hallelujah. Betala tus pa ia fa fonga le tua ile te talo ali te ngata ni tom. God listen a righteous person's prayer. Fa fonga le tua te talo. The question in our heart, why I praying so long, how many years, how many months I pray. Leanga masitali yo mau. That's the answer. Metala tus payal tus salamo e ala fongo yoba. Ile te talo ile te ata mi ole. Hallelujah. Datu ya ile te ya fa mele tala tus payal. Jo telelo e o ya mi ole ama. Ile fai mo la to tofile ma lo ole atua. Fai ko ipa. Lo ko sfulu. Awane fa se ina o to. We fight ana, let me call fight ana. Jangan tak. Amen. Tak solo. Mai tong telelo we fight ana. Mai fo itu pua, mai muli lua. Mai tawatani. Mai faso toma. Tawatani lo no winga lo tamalo e ngofo iles kamalo. Amen. Faso toma. Usaleleia, retene, olitama, vai ficar com a calesia. Ele não é, aleluia. Quem é mancama, o olha como é que man mafa. Sai ele tua, period sai ele tua. Aleluia. Le fata mai. Atu sa boa foi mate lotu lesia sa. Mano não foi mais feito ao saúde lotu. Ma le yo vai mata lo fio le teu hino le fale oka ke o foi ele fai po ke o fai maliu o fa pe so fa pe alma o vai mo vai ne fa pe what a beautiful the decoration in ma le decorating o fale o fa ya te fai fa so le esel mane e fa pe alma o fa fo e ve me le tala fa ma ele fai fa io skenia si o ma po o ia na fa ya ke ele me ama ka no ai ma so ben fa fa Hallelujah. Awone ya bea mangu ngale leye fire tamata. Mame engu wa shaka ni tau tamata la ni tombo letu. Aisha, the Bible says we stand one by one before God. E tu faith out, but single faith out. Pesa tau faith out la ni tombo ile kanisi.
e lo wofo a sabali mai so le fa ya amas ke ki ya le ke ala Baba si mo ifo ai sai le tua amen tua sa ele fa pe fa nga sa pe la me o ya sai le tua fa so toma tawa tale le fa mtala le upo le tu ma mai le tala tu spai mai na hoi mai mata pe ma ko foi au number 1 le maka pe amen mo fora fe au ai vai pu le si o ki ma ko wo so le so me le fa fine ko le si fa se ya ko se mai pe ya lo ia me la no fo Kama samaya ilo la konga ni o fela wa ila me au la ko le unya e fa mai ia malesi la fore ama o kalkene me praise the Lord le ole le vi ia le ri ma mai ale no mo sala ni mai no mo amen mata pe volta mate pe o mata pe Sao le ri ya mata lai le langi le mali o mata le langi hallelujah right tell to spoil apostolo Paul I'm crucified with Christ fasa tu roi me fatasi ma o mo Cristo au te le toyola but Christ living inside me let the Cristo le all right true hallelujah what ai le tanga tu ai wa mai o le mata pe mai o na mai ya matele mai faune re Fai mola tofi ma lo le tua a tofi fa tele ni wai le so na ya tato ke lo ko le alo ma ngai ai ke o ngalo hallelujah se se lo au me fa ko le alo fa ma ya hallelujah jango lo le tana fa metala ko to so no le avo fa pisa hallelujah ai fa mai le tala ko fa tu wina i tato ile la ma paia awa te inu ile ama ya mi male ai fa tumu tato fe inu tato le ama paia le tua tato te mala malama hai le tua fill our heart with the power of the Holy Spirit hallelujah amen pase se di Jesus ka bloque a church e ko ro kama ka sirike ora kama le kengi le nga ko ora kengi le sia kama le Yesu el povo ko vai habla lo kai Why no mama? Nga osa al pase se fa fule no fa nga osa al pase se fa fo wan. Oso ko en marikenya le. Ale lo marikenya la kamane no fo ko. Ele mama lo ko ai no mare me ko wa. Ai oso lo kamare fa. Ai fa me ke. Where's my girlfriend? But actually somebody took. Not to fo in my lo fa me can you drop me off at the same place? Mele na kuwa mama lo sa ku ila lo ke lo fa pe anya si fa le vole ni na lo ground floor ave ku e se fu lima fo nga fa na ma ku kuwa e hunos ai mo sa wa wi ai ko mit so sa ke lo le winga le na me e le fai o le se le ku po le tu o la na yo ma ftama ai ke lo le te mi ta tu telefon lo ai ma ta tu ma wai ile o po le tu hallelujah e tau mai ai nada life we live hallelujah ale me tala tu spai fa tumu ta tu le na pa io le tu hallelujah orisi mai le tu sia karati fa tu lana ia ma le ngone ki lo au le fa tu lana ta tu bola ile ese le mata mo fi amen fatulanga me mo boa la ngol sumul fe so soni tas yo sume atune tas tem combine set our house in one in order fatulanga ta tu mai te lo ai fatulanga ta tu mai ele ai ma se aba no o le fili o so fa mai hallelujah e ala na ma lu e mai sa ta mi te lo te e ese me la fo mo ese me la mo muri hallelujah Or dia sa ka mo la mo muri wa ka mo la mo hallelujah Mele tu sia Paulo ya kanti mai o tau fine eu tau su stai au toa tane ya o tau tane
is in man. How wonderful, how beautiful. Mai o tau tina, i o tau siu stai a o tau tane. A o tau tane, ia lofa. Ia lofa i le ava. O le formula le nā le tua. And nobody can change. Hallelujah. O le formula le nā le tua fa mai wife obey. Hallelujah. Pe te vai atu e whale tonu mātou tama. The Bible said obey. Amen. A tonu pe o ona i leisi taimi. Wa ele tina e poto atu i le tama. A le upo le atua will never go wrong. A le se le upo le atua. A tatu ora e whatu langa. Le mea lai mana wai le atua. Kei loa. E uma e oka o kai mamai. Mai whapea mo vi ia le. Amen. Ese le matamu fie. Ma nei ia. Ai fe mai o tau tane. Ia. Alofa. Ia e alofa. E la le sitaimi. E o stai le tina. Ai ami o le ama le tama. Amen. Ai ala fo ila le whale tonu le tama. Langa i le o stai le tina. See how it works. Amen. A le tama a whaia le whai uma. Pa mai awa o ke riso o le ulu o le kalesia. A o le tama o lo na ulu o Yesu o lo na wina. O le tama le iso. Amen. O le ulu la o le tama. O Yesu le pito lunga. A whaatonu la le tama le tina. It comes from God. Amen. Whai unga le lei, mea le lei. Amen. Ma ngai ku wo kina. Hallelujah. Ba tai le tu e le tai au. Hallelujah. Wala chamai le. The reason why I say that wala chamai le. Make our family right. Set in order. Langa sau le tua. E sau le mea lawa uma le whaamatala mai e le tuspaia. Matala tuspaia whetara Yesu. E mawai le langi ma le langi. But my word will never pass away. Ai le sui e telo te whaamasino tātou. In this book. Hallelujah. O le tusi le whaamasino ai tātou. E whawhona le tusi le iluma o le tama. Tama. Sa e te tai loa e inga i le melia. Hallelujah. Whai mai le tama, yes. Fisile tina. Sa e usta e whai le melia. Mai tina, yes, but now. Hallelujah. E te tani o tani i le aso lea. E leo se me whai ai se tātou whai ngā Filifiliga. E te must. O le me te tau whai. Te lola, set our family in order. Nai vai lola yo oka le māngai. Hallelujah. Te vai le matamo fi. Te nofo yo fale. Ke la ngonga inga le angi o le sabili te tonu. Mai le tala stasi o whaifu au sau isa mo a long time. Au nofo te tonu le fale o le tasi ai. Hallelujah. Mai le tala le aingo le ao e whaifu au. O le whaingaru ena. Mai o le mātou whare, o le tele i o tangata e break in. Tu li oso mai whai tutoa. Ai maaio. O le ala mātou wau mātou te whai ngāre. Loka wha malama, loka whai kukoa, ngofo ai lei tutonu. Don't ever open the windows and doors. Nofo i tutonu. Pa mai le tala le whai te auia. A o nofo i tutonu mo le whare. E le i lewa. Sa ili le atua, ai whaalongo atu, e pei o le a whaalai te tonu le whai. Amen. The wind blow inside the house. Why? E leo matangi masabili o le olanga le nei. But the Spirit of God come inside the house. Amen. How nice, how beautiful. Ese le matamufi. Le tatu pa inga i te aune. Set our family in order. Your family, my family. Hallelujah. Aisha, Jesus is coming soon.
Hallelujah. Walata mai le ri. Ai manao mo manao se ainga manuia. Se ainga yai le file mu. Se ainga yai le fialfani. You know the problem nowadays? Will they grow ayo tato ai? We care for the other people. Hallelujah. We try to fix the other people and not fix our family. Amen. Don't worry about the other people. If they fight, if they swear, whatever, forget about it. Tatu lango tatu ai. Tatu ai ale rejectio ni. Amen. Amen. All right, the lot of family. The Lord fina ngalo le nao le tu. That's His will. Afai o se taua wa lega na tau. Hallelujah. Famangalo yai. Mai Yesu fafia. Unanga leanga mai o uso ya tia. Tala le uso mai Yesu ke le faiako e fafi. Aga i poko ke le uso. Lawa fai fisini, ko fai markani. Mai Yesu fafia na ngaleanga mai o uso ya tia. Ko mo folo le uso mai. E fafi. Amen. They want to be smart. My Yesu, no, I didn't say 7 times, but 7 times 7. Amen. Kawan Yesu, fa popo le fiku mafunu mang fiku afia. Fa selau witness food. Amen. Yo ka ko we fusu ai le fa ngalo e kas. Amen. E misa ai fa ngalo e lima. Hallelujah. Fa selau witness food. Ese el tau. Lord tangata le lungo le lau le utatu sauni fa benatu le neita. Le tangata le ana sau fa maila na tala ua alo fongo le atua ya tata. If God turn away from our mistake, means not 1, not 2, not twice, not billion, not million, our mistake. Hallelujah. I said, I know I'm missing it. Ya tatou. Ai sau le tangata lelu fufugu o tatou elele. Amen. Amen. He died on the cross for your sin and my sin, for your sake and my behalf. The tangata lelu sau te whaalelei tatou. Hallelujah. Amen. Pai mai la ia ngol mawala apostolo Paul. Na uma lona whamangalo i tātou. Whatau roa tātou e Yesu. O le whatau wina nao tātou e Yesu. E le o komeki na sa wa Yesu whakawo e pēle mga wai. No way. E mawhaia na e loku. Ai a whaia le whatau wina o e now willing to God and apply Jesus to come in our life. Never, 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 never. E ai loku a tātou. A whatau wina o tātou. We ask God for forgiveness and ask Him to come in our life. Tangata ni nao le langi. Ali fa mentala la apostolo Paulo e faia mea whapena. Le ngato kalango e le amkam. Pa mai le faia mo I la tau le malo le atua. Those people, they are living sin. Don't think about heaven. I always say that. Hallelujah. Stangata e ola I le oranga tuaia le mana o mia Yesu I lo no oranga. Aune e mawhau le langi. Aisea, ai mai mau kaimi. Amen. O pēr whaile le langi. Au leo lo wala wina I tātou. Ola I so langa mani ma loi. Ola I lo langa whamangalo. Hallelujah. Mai le tala Yesu I lumo sa tamu. It is finished. Ti ngā upo te ngata na whai a te ia. An mai a Yesu whamangalo. O tātou tōng whai whale le lau rangi. Amen. Ai mana i whale le lau rangi. Whale le mo mua kākou. Start from us first. Amen. Amna i le lei oi mo uso. Uka mo whai e sui lau ranga o uso. Amen. Like if you are sui ngā power me o le pukai o kamaka. Amen. Well, come for you, all say, he turn around. Change us first.
A ke lore kei e sui ai I tātou. And the Holy Spirit of God working that person's heart. Kere ka wara whai e sui. Amen. That battle will never get to an end. Change us first. E te roa, e lau mai e lea tua mea matui tui o leo ranga lene. Lea rono I, e ke whaarongo I upu e lafo mai. Ke whaarongo I upu e tongi mai. Ke whaarongo I upu e lalau mai. Amen. Amen. Ai whai mai Yesu. O manu malo. O le tangata la ia Yesu. E manu malo no ranga. O ala upu e lau mai. O ame ona, o ame tinga. Hallelujah. Se sa o ame folo ko kongu. Amen. O anga e lafo mai ne ki ngā. O me ki ngā ia ki oe. A me le lei ngā ia ki a. Ai sea, ona o Yesu. Hallelujah. Praise the Lord. Ai vele ia ili. Se malinga mele a ngai lunga. E te vai lo fini le siaso. E ka kala ku feko ko ala ko kuri mai ia ki. Kera lopo ko kuri mai masi mai se povi ma o ko mai se ma moi. Ko kuri mai o kuri vai e salu fato. Esse ia ki. La maritana tu spai ele mo fai on se. Amen. Ta iawa tatou I mea le uma. Mai le tala la apostolo Paulo. Lo ko ni tota po ni ma fai ko suma fiti. But so any man in Christ is what? It's a new creation. All things are passed away, behold, all things become new. Amen. But my say who are you Kristo? Now in the church. Hallelujah. O say who are you Kristo? Who are the phone? The power of the phone. O le who are you Kristo? Amen. O say who are you Kristo? O tamata fowia o mabai me tuai ame tuai o kaua o misa o femisa inga o kupo inga o ko aku mai ku ya ku mai o se o ya ke miso o tamata fow o don't say fa fow is tamaka. Amen. Don't try to change that the other person. Mas o se o ya ke miso o tamata fow o mabai me tuai fauta. Behold. Que lora upu mai whangai tuspa ia. Behold means fauta. O se upuofo. Amen. Le tangata sa leanga. Le tangata sa whaale tonu no lang. Behold that person. He is the Son of God. Amen. Hallelujah. Que lora tangata po lele leanga. Hui fika leanga tu talange Yesu. Kukua makilokilo e kore ropo ora po oki Yesu. Kako kwa ele kauso soa. Pa soa ai pa mai le toto mele vai kau I forima. What did he say? Behold, he is the Son of God. Amen. Wa ke I ka malo. Hallelujah. Te lo na ton wai le taya. Behold, all things become new. Se o Yakobus. Fafi. Hallelujah. Ya ci o se la bona fafi na I nita. Forget about yesterday. Fangalo vai o na nafi. Fangalo me se na fai la so na nafi. O le tua ile se tua mai ta waso. Amen. Le mai tua ile tua lo na nafi.